Ich arbeite seit 2021 im Unternehmen, habe angefangen als Servicetechniker und bin nun Key Account Manager für die Dachregion. Ich finde es hier super zum Arbeiten und es würde mich freuen, wenn das Team wächst und wir weiter vorankommen. Super, vielen Dank. Ровно 3 месяца назад я присоединилась к команде Elocon. И мне здесь очень нравится работать, потому что команда очень дружная. И мы всегда помогаем нашим клиентам решать их проблемы. Nous sommes aujourd'hui à l'événement Summer Meeting d'Elocon. Nous participons donc à des événements afin de pouvoir avoir une cohésion tous ensemble avec l'équipe et pouvoir participer à cet événement est une réelle joie pour moi. Здравейте, работя в Elocon от един месец и изключително много се радвам за тази нова стъпка в моето кариерно развитие, понеже Elocon предлага страхотни възможности за млади таланти в сферата на софтуера и хардуера.